Halo guys, balik lagi bersama gua Ferrari Gaming. Dan kali ini gua akan kasih tahu bocoran update yang ada di JDID ya. Pasti kalian belum tahu satu mobil yang belum direcord, yang belum direview oleh seorang channel JDID. Yaitu updatean satu mobil yang fun ya. Yaitu adalah kita bakalan lihat ke wuling. Coba naik wuling kompres lagi. Ini ada Honda Civic nih, di mana ngambilnya ya? Ya itu Honda Civic juga, nggak mungkin Honda. Oke, kita bakalan ke wuling. Ada satu mobil yang mau request update nih. Update nanti di versi 9 ya. Versi 7 nih. Versi apalah, versi 8 mungkin. Kasih tahu ke bawah Convero. Oke, kita bakalan ke dealer wuling. Satu updatean mobil guys, tapi belum ada ya, nanti next update. Oke, ini Honda Civic tadi. Maaf ya kalau terlambat kemarin itu, karena reviewnya banyak ya dari kemarin sih. Nah, itu kita mereview ini guys, Convero Lux nih. Nah, jadi Convero nih di sini ada yang versi fun ya, tapi belum nanti next update hanya ada Convero banyak nih, banyak tipenya. Ada tipe fun, tipe mudik, dan tipe kantor ya, tipe travel atau itu. Dan di sini ada yang terbaru guys. Nah, ini dia wuling jarak jauh ke if dan wuling nomor long range. Nah, ini wuling Almas. Sebenarnya nih wuling Almas ini belum ada guys, tapi udah ada di waktu tahun 12 Januari itu. Nah gitu guys, review saat itu. Nah, jadi itu ada next update nanti guys, yaitu Convero yang versi fun. Tapi maaf juga karena dia digantiin dengan velg kaleng ya. Dan di sini nah nggak pakai kipas ya. Kalau wuling itu emang nggak pakai kipas belakang guys. Kalau Cortez ini enggak juga pasti nih. Oke, aku mau nanya nih orang nih, di mana beli Civicnya itu? Honda Civic TR ini di mana ya belinya? Penasaran juga. Nah, itu dia mau ke ke wuling tuh. Nah, jadi di sini ada satu game pass terbaru guys. Ya, itu adalah game pass truk ya, truk sama bus. Biasanya kan nggak ada game passnya, sekarang sudah ada game passnya pas next update yang versi 9. Nah, itu bakalan hadir game pass 1, yaitu adalah bus dan truk guys. Ini kan dia nggak perlu tuh pakai game pass, sekarang harus pakai game pass guys. Nah, kalian yang mau beli game pass kan bisa beli juga guys. Nah, ini ada Triton ya, aku belinya sini ya. Aku belinya di sini. Mana belinya? Oke, gue tanya dulu di mana beli ini. Di mana beli Civic? Nah, kan pakai collision. Gua mau nanya guys, di mana sih dia beli Civic? Mana dia lagi ikutin ya. Oke, dia mau ikutin, tapi dulu mobilnya. Oke coy, kita bakalan ikut sama dia guys. Apakah di dealer Bekasi atau di dealer BSD?
Karena aku penasaran juga, Sipit di mana belinya ya? Sipit berapa nih? Ini aku beli nih, harganya berapa ya? Aku beli kemarin nih harganya 3. Yang ada nanti dan game pass satu game pass yang satu update mobil itu namanya ini guys, truck and bus. Nah ya, mahal guys. Nah harganya kalian bisa beli 300 atau 100 Robux ya. Jadi bagi kalian yang mau beli ya beli aja. Lagi apes beli Sipit nih guys. Gimana dibeli? Apakah dibeli bekas Sumber Jaya? Kalau iya sih gua borong lah memang. Kayaknya di BSD deh aku rasa. Salah. Berarti beli Sipitnya di dealer Honda atau di dealer. Berarti dia beli di dealer Honda guys. Kalau misalnya aja dia mau kemana, kalau kita ke dealer Honda kan enggak nih. Iya ya, ke dealer Honda pastinya Sipitnya. Nah, kalau disconnect kita videonya udah kelar ya. Nah di sini lampunya minta ampun guys, minta makan ya. Nah bagi kalian yang belum tahu nih game apa, jadi ini game CDID ya. Itu di RT CDID RT ya. Pak, ntar ngebug dikit guys. Bisa jalannya. Ini pasti di dealer Bandung ya, bukan di dealer bekas ya. Ini nggak ada bekasnya ya. Ada udah lihat dari Sentul. Nah, kita mau tes tanjak guys, apakah mobil ini bisa atau enggak guys. Nah pas banget diantarin ke Bandung ya. Jadi gua maunya di puncak aja guys. Lagi record. Ke Villa Puncak. Kan Oke, kita bakalan namanya Botak Joshua ya. Gua bakalan add friend dia, Botak Joshua namanya. Mana ya? Oh ini. Botak Joshua. Oke, pasti dia add friend kita guys. Nah kan? Nah, kita bisa share aja. Jadi kita udah aman. Kita kasih tahu di mana dealernya. Yang Discord ya. Gua bakalan ke Laksar. Oke, iya, cepet
dapat dikit dong. Ya malah ke Daihatsu. Apa aja sih mobil ini kita bakalan review guys.